Salam sejahtera, saudara-saudari sekalian, tuan-tuan dan puan-puan, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Klang Johor. Dan selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee's Method Revision 38 Days Grammar Challenge. 38 Days Grammar Challenge adalah cabaran grammar 38 hari di mana apabila saya telah menerbitkan buku ini, saya telah mencabar pembeli untuk melengkapkan, menghabiskan semua soalan dalam buku ini dalam 38 hari. Dan mengapa 38 hari? Sebab dalam buku ini ada 38 bab yang paling penting dalam grammar, yang mesti kita semua tahu jikalau ingin menguasai grammar. Dan 38 bab ini akan mengikuti kita apabila kita meningkat ke tahap 2, tahap 3, tahap 4, tahap 5 sampai ke penghujung tahap 7. Sampai ke tahap 7 pun kita akan melihat 38 bab ini. Dan bagi saya adalah sangat penting 38 bab ini. Contohnya adjectives, adverbs, pronouns, nouns, verbs, tenses, present tense, past tense. Semua kita mesti tahu. Walaupun kita sampai ke tahap tertinggi, kita mesti tahu juga. Kita tidak boleh lepaskan daripada mengetahui dan mendalami pengetahuan kita dalam 38 bab ini. Sebab itu saya mencabar dalam 38 hari menghabiskan 38 bab. Dan sekarang saya sudah memuat naik buku ini, semua soalan dalam buku ini, kesemuanya 1324 soalan dalam YouTube channel saya. Dan sekarang saya ke pusingan kedua, second cycle, di mana saya masih mengulang kaji topik 38 topik dalam buku ini, 38 bab. Tetapi soalannya berlainan. Soalan dalam buku ini dan soalan yang kamu nak lihat di papan ini langsung tidak sama. Langsung tidak sama. Jadi bagi pembeli, sesiapa yang telah membeli buku ini, kamu berpeluang untuk membuat soalan yang berlainan tetapi topiknya sama. Untuk kali kedua, alangkah baiknya. Sebab bagi saya, jikalau kamu mengajar saya sesuatu yang baru, saya rasa saya perlu membuat 2, 3, 4 kali baru saya pandai. Kalau saya hanya buat 1 kali sahaja, saya rasa saya akan mendapat banyak salah. Sebab sesuatu yang baru itu kita belajar, mustahil kita boleh menguasai dalam 1 kali sahaja kita membuat soalannya. Saya rasa mustahil. Untuk saya mustahil. Jadi dalam program baru saya ini, saya mengulang kaji. Topiknya sama, soalannya berlainan. Dan memang sekarang saya lebih rileks. Sebelum ini, waktu saya memuat naik soalan dalam buku ini, saya berasa seolah-olah saya sedang mengejar sesuatu. Setiap kali saya memuat naik, saya terus membuat soalan demi soalan, ajar demi ajar. Tetapi sekarang saya rasa sudah habis pun, jadi sekarang saya rasa lebih rileks dan saya tidak mengejar apa-apa. Dan saya hanya memberi kerja rumah, dan lepas itu saya buat pembetulan. Sebab bagi saya, sebab semakin banyak kali kita berlatih, semakin pandai kita. Bukan setakat orang mengajar sahaja dan kita mendengar sahaja. Kita mesti turun padang, kita mesti buat. Baru kita boleh pandai, praktis.
Bukan setakat teori. Dengar kita sudah pandai, saya rasa mustahil. Jadi saya beri latihan. Kamu buat, lepas itu saya buat pembetulan. Dan kamu akan berasa, rupa-rupanya begini. So grammar itu pusing-pusing juga. Okay, so pada video yang lepas, yang lalu saya telah memberi kerja rumah collective nouns, penjodoh bilangan untuk kumpulan. Jadi collective nouns itu ada 3 kategori. Kumpulan untuk orang, binatang dan benda. Hari ini kita sampai ke benda sebab orang dan binatang sudah habis. Sekarang ke penghabisan. Jadi ini semua 16 benda. Kalau kumpulan dipanggil apa? A bale of cotton, kapas. Kapas kalau kita tekan begini macam satu longgok, kita panggil a bale of cotton. Bunga, sejambak bunga. A bouquet of flowers, sebutannya bouquet. Okay? Dan setandan pisang, a bunch of bananas. Selonggok atau segugus buah anggur, a bunch of grapes. Kalau sticks kayu, seikat kayu, seberkas kayu, a bundle of sticks. Stems, koleksi stem, a collection of stems. Trees, pokok-pokok, a clump of trees. Motorcar, a fleet of motorcar, biasanya sebarisan kereta yang mengikut, yang sama-sama bergerak. Steps ialah tangga naik ke atas bangunan, a flight of steps. Pulau, sekumpulan pulau, segugusan pulau, a group of islands. Buku, a library of books. Cards, a pack of cards yang kita bermain macam happy family, itu kad-kad semua. Rokok, a packet of cigarettes. Selonggok batu, a pile of stones. Satu set perkakas, a set of tools. Baju, satu set baju, a suit of clothes. So kita sudah habis collective nouns. Sekarang kita ke singular and plural nouns. Singular maksudnya satu, plural maksudnya lebih daripada satu. Kalau satu pintu, door, banyak pintu, doors. Burung satu, bird, banyak birds. Kasut satu, shoe, banyak shoes. Perempuan satu, girl, banyak girls. Alat permainan satu, toy, banyak toys. Satu lori, a lorry, banyak lori, lorries. Y kita buang, tukar ke IES. Tetapi tengok, untuk toy kita tidak buang Y, kita tambah S sahaja. Tapi lori kita mesti buang Y dan tukar ke IES mengikut peraturan grammar. Ruler, pembaris satu, kalau banyak rulers. Housefly, lalat satu, kalau banyak house flies. Y buang, tukar ke IES. Satu potato, potato ubi, kalau banyak potatoes. Biasanya kalau penghabisannya O, kita tambah ES. Leaf, leaves, banyak daun. F buang, tukar ke VES. Baby, babies. Y buang, tukar ke IES. Brush, brushes. Biasanya kalau penghabisan itu H, kita tambah ES. Wife, wives, sama juga FE buang, tukar ke VES. Torch, torches. Kalau H, kita tambah ES biasanya. Oke? So ini dia, saya sudah habis buat pembetulan. Sekarang ke sini. Kerja rumah kamu yang baru ini kerja baru, kerja rumah sama juga satu tukar ke banyak. Oke, sini ada lebih daripada 10. Dan ini change the underlined words to the plural, use some in place of a. Jadi saya buat satu contoh. I have a bottle. Saya ada satu botol, sebiji botol. Tukar ke I
Yang I have itu kekal, yang digariskan itu tukar. Nomor 1 tukar ke some jadi buang tukar ke some maksudnya beberapa. Kemudian botol tambah s, bottles, beberapa biji botol. Oke, ini untuk kerja rumah yang baru. Oke, jadi tamatlah kelas saya untuk sesi ini. Saya berharap kamu suka akan video saya dan telah mempelajari sesuatu. Dan saya dalam proses mengatur kelas untuk 2021, kelas online. Jadi kelas online saya akan buka untuk writing, speaking, dan grammar. Jadi jikalau kamu berminat, sila WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Dan jikalau kamu ingin membeli buku ini, kami masih ada stok. Jadi sila WhatsApp kepada saya. Jadi sehingga sini sahaja. Sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Sekian, terima kasih.